Yie mbuo zoux the first Iu-Mienh Festival yiem naaiv Hiram Johnson. Thank you everybody yiem Sacramento. Thank you. Come on, everybody, Happy New Year. Happy New Year. Baengh orn siang-hnyangx. Baengh orn siang-hnyangx. 2015. Gorngv camv deix mbuo. Happy New Year. Baengh orn siang-hnyangx, dauh dauh njien-youh oc. Naaiv mingh dauh dauh njien-youh baengh orn. Haaix dauh yaac longx, haaix dauh yaac henv, haaix dauh yaac wangc. Dauh dauh dorng gorngv deix. Ih hnoi mbuo se jiex siang-hnyangx yietc zungv yiem naaiv gapv zunv yietc zungv mienh muoz haaix dauh yaac njien-youh baengh orn, maiv zeiz maiv naanc yietc zungv njien-youh. Say something. Yie mbuo jiex siang-hnyangx ih hnoi yie mbuo mienh camv yietc zungv gapv zunv daaih yiem norm hienh. Naaiv gapv zunv naaiv daaih maaih mienh maaih janx. Yie mbuo jiex siang-hnyangx jiex liuz yiem naaiv mingh mienh muoz doic yietc zungv njien-youh baengh orn bieqc siang-hnyangx daaih. Mv gunv gongx gunv lunx dauh dauh baengh orn. Jiex liuz siang-hnyangx bieqc siang-hnyangx daaih. Maaih zei maaih naanc maaih haaix nyungc hlen douc yaac guangc nzengc loz-hnyangx, ndortv nzengc loz-hnyangx mi'aqv. Bieqc siang-hnyangx lomh nzoih yietc zungv baengh orn. Jiex mbuo mienh nyei siang-hnyangx, wuov mienh camv yietc zungv daaih naaiv jiex hnyangx, bun mienh camv mangc, mienh zuqc duqv nyungc gorngv, gorngv dien hnangv. Yietc zungv lomh nzoih baengh orn. Mingh duqv. Yie mbuo daaih naaiv gapv jienv doic jiex bung nyei, duqv maaih ziangh hoc haic. Ih hnoi daaih gapv jienv doic naaiv jiex hnyangx, zungv mienh ga'naaiv, wuov mangc doic hnangv lorqc, mangc mienh muoz doic hnangv. Da'nyeic, nqa'haav hingv mbuo haaix dauh duqv buatc yaac se gorngv mbuo mienh ga'naaiv dongh naaiv mbuo zuqv hnangv nor zuqv. Liuz nor, da'nyeic maiv nzueic lorqc, se gorngv Iu-Mienh nor wuov daaih guix houx hnangv naaiv hnangv. Laengz zingh kaeqv. Yie daaih mv daaih jiex nyungc dorngx, ih hnoi first time daaih hnangv. Mv haih gorngv haaix nyungc daaih. Nduov daaih njoih mangc mienh camv hnangv oc. Mv haih zoux haaix nyungc. Mv haih gorngv. Ih hnoi daaih mangc wuov mienh nyei festival nor, yiem ndau Hiram Johnson norm school oc. Mbuo haaix dauh wuov kungx yiem fatv nor daaih mangc. Say something. Baengh orn siang-hnyangx. Baengh orn siang-hnyangx. Thank you. Baengh orn siang-hnyangx. Baengh orn siang-hnyangx. Okay, laengz zingh. Ready to say something? Laengz zingh zungv mienh daaih naaiv taux ninh mbuo hoc zoux mbuo mienh festival oc, da'hnyangx aengx zoux jienv mingh. Laengz zingh. Ov, nyei mbatv zuqc dapv jienv lunv nyei lorqc. Ov, ih hnoi kuv jiez gorn mbuo. Mv norm naaiv last day ih hnoi mbuo mienh nyei hnyangx. Ov, zeiz nyei lorqc. Hnangv nor. Mangc gaengh naaiv kuv jiez gorn hnangv. Kuv beginning hnangv. Gorngv deix hiuv fai? Baengh orn siang-hnyangx, ih hnoi mbuo daaih naaiv jiex hnyangx oc, mienh muoz haaix dauh daaih caux yie mangc yie mbuo yietc zungv oc. Jiex ndiev hnyangx haaix dauh longx yiem naaiv mingh. Hnangv nyei lorqc. Yietc zungv dauh hnangv Iu-Mienh nzengc. Siang-hnyangx oc, mbuo Iu zuangx Iu-Mienh 12 fingx nor, baengh orn siang-hnyangx liuz ziangh hnyangx nyei baengh orn oc. Laengz zingh gaeqv. Baengh orn siang-hnyangx. A'hneiv, maaih dauh nyei i bung oc, oix zuqc mbienv mangc gaax oc. Happy New Year. Baengh orn siang-hnyangx. Happy New Year to you too. Thank you. We're in Sacramento, California. Thank you. A little bit slowly. Nqa'haav deix maiv duqv nyei. Meih hnangv Saipan nyei. Baengh orn siang-hnyangx.